Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Ka jeno re tswela pele ka ditaba tsa rona re a aha mme bile re tshwere motheo wa bophelo. Ke a gola o se jetse sefate bekeng e shwileng, o qadile o se jala bekeng e shwileng. Jala sefate. Hona le ba ileng ba se jala ka dilemo, hona jwale ba phela ha monate jwang. Ba phela ha monate jwang. Ba ileng ba se jala, ba ileng ba tseba hore sefate se jalwa neng, mme bile se a hlaolelwa, se a nwesetswa hape bile wa se faola mane ha ntho di sa loke makalana a sa lokang wa nke wa faole wa lahlele mollong. Hona le ileng a etsa jwalo bophelong ba hae. Ka jeno o phela ha monate jwang. Ka jeno o phela ha monate jwang. Ka puo ya kwano lapeng o ja joy. Ka jeno hobane o ile a khona ho jala sefate. Hona la ile nga bapala ka monyetla ile nga o fumana bophelong. O ska bapala ka di-opportunity. Ska leka wa etsa photso le ngwana ha o mmolelle hore ngwanaka o ska bapala ka di-opportunity. Hona le batho ba bangata o ntshwarele ka o bua sekgowa. Hona le batho ba bangata ba senang menyetla ena, ba senang le ona monyetla ono wena o leng ka hare ho ona. Ba bangata o ska bapala ka ona. Ntja dingata ka ntle ka mona tse batlang masapo. Utlwa Sesotho se monate jwang. Dingata dintja ka ntle tse batlang masapo hore le tsona di kgone ho kokona. Di kgone ho kokona. Lesapo leo le tshwereng o ska wa le lahla hobane ntja dingata tse batlang masapo. Dingata ska bapala ka opportunity. Ska bapala ka opportunity ya modimo o fileng yo hobane o ya nka. Ka nka modimo. Ka nka e fetela modimo. O tla blame batho. O tla roya lowa o sa lowe. O tla tsama dingaka di hlole ho thusa. Ba bang ba tla re ba o thusa ba nke tjhelete hobane o tla bo hlahile. Ba tla nka tjhelete. Ke 2022. Tsoa morobadi. Phaphama ho hobe. Lesedi FM ke molelwa, ke molelwa, ke molelwa, ke molelwa. Ha tabaka ke e qalang ka yona hona jwale e ngole fatshe pele ke lata moruti maine bekeng e fetileng. O tsebile ha re bua ka sefate wa ngola fatshe ka baka ha o le mosadi o ska etsetsa monna le rata ke mmutlanyana o tla baleya. Ho le nna manane wa kileng ka etsa matsatsing ana ke ile ka bua le moshimane e mong ya na sanwa a ena le mathata lapeng la hae. Ka re pain ka re jwala bo qala ka pain bo qetela ka pain. Ka bua le ena ka re phete ka re jwala bo qala ka pain bo qetele ka pain. Ka motloela le jwalo o la ipheta e re ke tle mona mo ke leng teng phapusing ya khaso mo ke dutseng le wena. Ke kopa o be le list. Ke kopa o be le list. Ka jeno ko fa tumello e felletseng ke a signela ke a itikena. Ke bona ntso ntshebile ho official Lesedi FM ke a itikena ke a itekena thuso ke a itekena Motau ke mona tumello ke fa mo mamedi enke ke tumello ko fa nyona e etse ntwe o ka jeno e ba le list. Mo mamedi ke kopa o be le list. A ko be le lenane. Ke kopa be le lenane. O be le list e tjena qala ka yona hona jwale list ya hao. O be le list ya pele
ya batho ba safe ba o ka buang le bona, ba o ka tsamayang le bona, ba o ka qoqang le bona. O be le list ya pele ya batho ba safe. Ha o qetile o be le list ya bobedi ya batho ba less safe. Ha o qetile o be le list ya boraro ya batho ba sa tshepahaleng. E ba le list tse tharo. O be le list ya pele hore enwa o a tshepahala ke yena yena. O be le list ya bobedi ya bana ba wa tseba bana ba kore bana hlama e sa butswang hantle enwa wa motsepanyana. O be le list ya boraro ya ba sing safe ho hang hore enwa la tsama le ena bosiwa ka nna mpolaya. Ha ke safe ha ke a bolokeha ha ke tsama le mothino. He ngwana mme e ba le lenane. O tla bua maina o tla o jwetsa ka Bibele. Maina ke ena a tsebang o qaqolla. Lobe nna ko bela ditaba hona jwale. Ke re e ba le list le lenane la motho ye o re ena o bolokeileng ka bua le yena. O be le yena wa bobedi o yeno yo yona ka polokeo o fatshe. O be le nane la boraro ya sa bolokehang ho hang, ya ka tsamang le wena a qetile o bolaya kapa o rekisa. E ba le list ena a ko e batle hona jwale, a ko batle lenane, batla lenane hona jwale la motho qale ka motho ya bolokeileng haholo re enwa la nka mosia le bana ba ka shwa o tla ba hlokomela ho ya ho ile. O be le lenane la bobedi re enwa ha tshepahale enwa o kore o ngolo re ai mona ho ya shwa ena hlama yena ha ya dubeha hantle. Ha o qetile o ya ho le nane la boraro o ngole o re mo ke ngola batho ba sa bolokehang ho hang ba ka mpolaelang le bana ba ka mpulayang. Kore batho ba tshehang le nna a thiki di Noah, batho ba tshehang le nna a thiki di pepeng ha ba bolokeha. Ba re la o ka bua ntho le bona o tsa utlwe se tsamao e bua kae kapa kae. Ba re la o ka bua ntho le bona utlwe nthwena se qoqwa ke batho. Ba re la o ka re entse ntho le bona utlwe taba tsa o se di fofa kae kae o so ho bua ka wena. Kore batho ba o bitsetsang dira bana list ya boraro ha ba bolokeha ho ha ba o bitsetsa dira ba o bakela dira ba bua ka wena hore dira di be di o potapote oye och lebo it's a list wena, it's a list hona jwale 2022 ya mekgahlelo e meraro ba ngole hona jwale. O tla bona hore ko jwetsa nnete hona le motho ya o qetang ba ngole o tla bona. Bona jwale ke lata maina a kena itse msebetsi nna jwale ke a hlole e mehlano metsotso pele hore ya borobonga etsa list ngwaneso. E re ke mabenkeleng ha ke khutla fela mabenkeleng ke tsebe ho nka ntate moruti maine ke a tshwara hanyane lebo ke nka ntate moruti maina ke khutla fela mabenkeleng ke tshwara ntate o ntshwarele hle o ngwaneso ke ntse ke na le wena ke tshwara ntate moruti maine. Ai khona ho ya hana ntate maine o tla lokisa pelo ya ka o tla lokisa moya wa ka seo modimo o feeling sona ka seo modimo o hlononofaditseng ka sona. E ba le lenane ro fa lenane 2022 lenane ba kore mefuta e meraro ya batho. Maine o kae batho ke a tjha ngwana chief ke a tjha ngwana chief ntshole Ntate Matau ke a tjha mofukeng ke a tjha ho maine ke a kubella
Ntate Motaung ai phoka ere a ke nyoloha le nna ai mofuke mona mo sofane ka tumello amen wa tekena ditokomane moruti wa ka wa re le mosena santse se thakgoa oba ketepedi mashome a mabedi a nang le metso mmedi ha se selemo fela haleluya empa se fupere Ntate Motaung phahamo yo motho wa kekeng a kgona ho etoloka empa jwale ho matsohong a ka le matsohong a momamedi hore na re qala jwang haleluya Ntate Motaung tumenne ke hopotse molomo ditaba ntate hore bekeng e fetileng ke mo rileng ra sheba taba e leng bohlokwa hore bothata ha se kotulo ai empa bothata ke peo ya re ha re potoloha thaba ka nqane maile ka kata ya ba re nako e nepahetseng ya ho jala sefate haleluya ke dilemo tse 25 tse fetileng empa ho momamedi le nna ya reng ke siwe ke nako ya ba molaetsa hore haeba o batla ho jala sefate nako e nepahetseng ke hona jwale empa jwale dintho di a fetoha seng hona haleluya a re se re jetse difate tsa rona taba ke hore na re tsamaya le bomang ntate Maina ke kopa ho fana ka nako momamedi sheba nako hona jwale hantle hodima hlooho nako ke hora ya 10 hantle hodima hlooho hora ke ya 10 ke sonta bekeng ke Makgulong ka kata Maina Ntate Motaung hantle hora haeba ya 10 potso ke hore na o potue ke bomang o tshepetse bomang makunutu wa hao taba ke hore na o qoqa le bomang o shebisana le bomang bua ntate o dutse pela bomang o arolelana bomang mehopolo hobane taba ena e bohlokwa haholo Ntate Motaung sedikadikwa seo le mo sona haeba hona le batho ba sa phethahalang e tshoa hore leeto lena le ka sulafalla le pele le qala mme ha ekaba sedikadikwa seo le mo sona ho na le batho ba phekeselang o ka nna Ntate Motaung wa iphumana o sa tswela pele hobane ke sedikadikwa sena le mantswe yana what if ke sedikadikwa se re mme o ile a hloleha ke sedikadikwa se re na o tla e kgona na Ntate Motaung hona le batho ba bang ba tabang sedikadikweng sa hao ke bona batla ho hopotsa hore o hopole hore na o itseng o ya kae haleluya ha re ye pele ska ba ya morao Ntate Motaung a ke tsebe hore na momamedi o mametse lenaneo lena le o kae na Maina empa kajeno lena o etsa lenane momamedi nka buka ya hao nka pene ya hao mohlomong o tshwere fono nka fono ya hao nka fono ya hao o tlo sheba dinomoro ba ngole fatshe re khutlele nakong yane ya kgale Ntate Motaung mo ne re ngola dinomoro fatshe haleluya jalo ko kale ka mokgahlelo wa pele ke bana ba rena phahetseng bua ke bana ba tsare ha o ba jwetsa diphiri tsa hao ha ba dintsi haleluya ke bana ba tsare ha o ba jwetsa toro ha e matshose haleluya ke bana ba tsare ha o nka kgato ba opela matsoho amen ke mofuta o tshena wa batho Ntate Motaung e tsare ha o lebala pina ya katleho ke ba utlwa ba bona ba ibina ba re na o hopola mantswe ya nana
ga se mofuta ona o reng o jetsitse o keke wa kgona ntate Motaung mofuta ona wa pele o tshepahalang kapa o nepahetseng ke mofuta o ka o tshepelang tsohle bophelong ba hao ke mofuta e ka reng ha o wele wa ba bolella hore ke kgetheletse Oh yes. Kongetse batho kaofela ntate Motaung ke mametse kodilo lena ha o le phamisa ke mametse hantle lenaneo la Makgulong etsa lenane la hao wa bona le mosela se fitileng na o ile wa lematswa mohamong ke bana ba thekesela Wa le mala. ntate Motaung bana ba thekeselang ya ha o ba hobe ba ditaba tsa hao bana ba thekeselang ya re moepa ha o ba teng bophelong ba hao ba tshesha ba emella morao bana ba thekeselang ya ntate Motaung bophelo ha bo hloma dipotso ya ba le bona ba o hloma dipotso ba tshwanetse ba o thuse ka dikarabo bana ba thekeselang ntate Motaung ya re ha no ka ya o tshwanetse ya ba bona ba khutlela morao ba o sutumeletsa ka motseng bana ntate Motaung na le mofuta o sa tshwanela bophelong ba hao o ikamahanya lo Hantle. Momamedi lenaneo la Makgulong ha le ya tla o ruta lehloyo Hallelujah. lenaneo la Makgulong le tlile ka geno lena ntate Motaung ha ebe ke ne ke sebetsa sebaeng sa makoloi ne ke tla sebedisa lentswe lena ho recalibrata Oh yes. lenaneo lena le tlile fela o thusa momamedi hore mamela hantle ka tjheo ya hao Oh ile ya lematswa yes. Umzotshwere notsha empa jwale ona le mefuta ya batho ye leng sebaeng sa hao sa bophelo jwale ba ba sa tshepahalang o ska ya ho bona O ske wa ya hle. o malome a fodisa o ska ya ho bona O ske wa ya hle. bomeloma so sefako motho a bolayang a tsheya o ska ya ho bona O ske wa ya hle. ntate Motaung o mofuta ke a o tseba ho phaphatsa bo hlaba ka diruo Oh maina. mofuta o sa tshepahaleng o tla wena ho le thata e re ntate Motaung ha o fura mabare le a tseba nyeo na ho boima jwang ho yena Amen. mofuta o sa tshepahaleng o teng mofuta o jwalo re tlo tla botsa molomo wa Jehova Re tlo mmotsa. go botsa molomo wa Jehova ntate Motaung momamedi hohle ba leng teng Lesotho Afrika Borwa momamedi e re ke o tsebise re mametse hona jwale Namibia ntate Motaung re mametse ho sontso o etswa lenane Hallelujah. nane lena hore dintho tse ke tlotla di bua ntate Motaung tse tibileng tshwanetse di ye kae Hallelujah. meswaswe tshwanetse ye kae Amen. ke o kae mo reng ke tshwanetse ke kgutlise mehato le leoto laka Amen. o sere le bukeng ya tsenolo Ntate Maile o tla mpha leqhepe bukeng ya tsenolo. ntate Motaung tsenolo kgaolo ke ya boraro leqhepe ke 990 ana ke letsatsi la bokae ka jeno ntate Motaung 990 re kena ho tsenolo hona jwale. Hey, sheba list ena o ingole ba mefuta e meraro re itseng ngola bua maine. ntate Motaung ke shebile letsatsi re na ke letsatsi la bokae bekeng Ya moruti. mme jwale ba ke setia kgaolong ya boraro kgaolong ena ya boraro ke imatahantse le moruti maine Amai le mefuta ena e meraro ya batho maine. kgaolong ya boraro ke imatahantse le mefuta e meraro ya batho Ha batho ntate Motaung re qala temaneng ya 14 o itswela fela hore na o batla o sheba letsatsi la ka jeno le letsatsi le feng empa ke dumela re ke letsatsi la bosupa hallelujah.
ke batemana le shomelena le metsemene Johanne ane seke bua moruti Bibele ba le sere Wala lenyelo ila kereke ya Laodicea ore Ore ke tsena tse bolelwang ke eo e leng amen paki e tshepahalang ha ya nnete ya nnete ya dibupuwa tsa modimo hloho ya dibupua tsa modimo Ntate Motaung tsena tse bolelwang ke eo e leng amen maine paki e tshepehang maine jwale o etsa jwang ha o qhaqholla bibele tse maine o etsa modimo o etsang ka wena mokgahlelo wa pele Kona o sepahala wa nnete jwale ntate Motaung ha ke dumellwe lona ke kopa ke mpe ke a dinelentswe ntate Motaung ke kopa hore re tsebe re ye fatshe mohlomong ye mong ka tsela ye nngwe na hlare moruti a go exegite lentswe lena teba ha re tseba re ya fatshe paki e tshepehang ya nnete hlooho ya dibupuwa tsa modimo lesere le temanang ya 15 ke tseba mesebetsi ya hao ha o bate ha o tjhese o lane o a bata kapa o a tjhesa mme jwale e re ka ha o le fofo o sa bate o sa tjhese ke tla o hlatsa molomong wa ke tla o hlatsa molomong wa ka ntate Motaung re ke re shebe mona ho na le mefuta kapa bibele e sebedisitse mantswe ya mararo mai wa pele kapa mofuta wa pele bibele re ka ha o bate ho na le mofuta o batang o teng ho na le mofuta o tjhesang o teng ho na le mofuta o fofo o teng jwale wana o tjhesang ntate Motaung ha re ke re o etse o tshepehang haleluya wana o fofo ke wana o thekeselang maine hobane ka ntle nngwe ba tjhesa ka ntle nngwe ba bata wana o sa tshepahaleng ke ona o batang popopopopo maine ha wa tshwanela ho bapalla ho ona le ona o fofo hlokomele lentswe la modimo le re ka ha o bate ha o tjhese o bapala double standard ha ke le teng wa dumela ha ke le seo bua ka nna ke tla o hlatsa molomong wa ka maine ntate Motaung a se nna ke bibele e tjho jwalo re ho na le ba fofo haleluya e tla re batho ba bua ka wena e ba tlatselletsa ha o le teng ba be ba bua puo e nngwe ba hlatse Bashatse pono ya hao bashatse na skera bati ntate Motaung bibele bua ka mefuta e meraro maine ere hona le ba batang ke bana ba ke mokgahlelo o qetellang bana ba sa tshepahaleng ba batang kore yeno le ha o ka ba wa leka le gore wa mfuphumetsa wa bata ice block ya motho ya batang le ha o ka leka hore ntumelle ke di lentswe wa mozama o dula le jwalo la o ka re wa mozama ke mofuta o batang haleluya ntate Motaung mofuta o jwalo kotsi o mo be hobane o dula o batla mofuthu ka wena mofuta o jwalo o kotsi o batla maemo ka wena haleluya mofuta o jwalo o batlang o kotsi hobane o dula o batla mofuthu haleluya jwale ho na le mofuta ona mme ke qadile fatshe ke ya hodimo ona o thekeselang ke bana ba fofo ha o tsebe wa bata kapa wa tjhesa ke o malome a fodisa bao malome a fodisa ba ntate Motaung ba kotsi kakata le bona ba hlokomele ba ba fofo be tla ra o bua dintho o bo kgodise hore ba nka taba o e buang athe a o furalla ba nka taba ya hao
Ibile ha o bua le bona tshwantse ba hlokomela o shebe le phone tsa bona ba ya o recorda kana kwa wena o ntse o bua le yena o ya o recorda o nka ntho wa I recordileng enen le bua le babedi a lo e bapalla batho ba ba yey ba ko sibana ke mo ngwa isengwa ya morena kodu ba ko hallelujah o ba hlokomela ha o le teta ke motao o kantsha dijo ha jowa mona ko jwetsa nnete mofuta o fofu o thekeselang la jamo nati la ita jwang hata na kantle batho ha dia mo khama dikoloto jowe di motala modi jowe le dijo tsene re di ja ha o le sempa re ja fela tje mpa le betso mpa ha e tshesa o jelo khotsi ntaya selomela kubo ntaya selomela kubo tshwanetse ba hlokomele bao ba jwalo hallelujah ba ka o sebetsa jalo ka Christina mothai wa tshela ka kubong e tshware mo maine ke re tshware mona
mano ska lla mme wa ka man. Oh, shame. Oh, shame. Ba o fetohetse. Ba o fetohetse. Skisi ntate Maina re kenye Maina ke sono Maina nka mosebetsi wa hao. Ntate Motaunkutlwa mmel. Nka mosebetsi wa hao Maina ke a tshola. Futa meraro ya batho. Maina melaetsa ntse kena ka thoko ka honna ke mongore lenyalo la hae le tla senyeha le sentse ke mofuta wa mongwe wa motho kakata poka ara mofuta ona ke mofuta wa fofu o rona mo jetsa diphiri tsa hae a mo jetsa dintho tsohle a rona mofuta ona ona molema le ditsellenyalo la hae Una le mamedi akapaka mo sengona. Rona le mofuta wa mo bata. Oh shit. Motho ya sakata le morena di tlamorao di tloba jwa. Mai Tate motao motho ya pelo e bata. Pelo e bata. Ye monga bina tate motao mo tlomo ya o halalela. Moya wa nnete wa tshesego. Hallelujah. Kena dipelong tsa rona tse bata. Date motao nga bina ore di tukise. Ka lerato. Date motao mo tshwanele ile o sengona. Ore re ke re khutlele bona ore ke re shebe batho ba re ne re tsamaya le bona. Date motao enela o keke a re tswela thuso. O enela o keke a re tswela molemo. O bua nnete re qetile nako e ngata ye monga bina ke mo utlwaletsa Koreana wa bina o bua mansiana re ekisushetse maganeng empa o senga ka jana le na ntulele re ke re bua mansiana molamedi le ntsola modimo le re ona le ba bata Bibele ai bua Johanne ha ngolla kereke ya Laodicea Ore ho yona wena ha o tshese ha o batle Mekane bakala ba o le fofo ke tla o hlatsa molomong wa ka momamedi ha re ke re sebe hore na ke bomang na go tsene ke na lo kanela Josefa wa tseba e ka re nka be ke ile e ka re Josefa ka bana utlwa bonaitsa ona pele a jwetsa bana ba botoro ya hae Obane tate motang batho ba bang ba tsoswa ke dintho tseo di buang ke mofuta wona yo tate motang na fotseng rangara wa phekesela o bo so o nyolo o graduate be sona mofuta wona o sa tshepale ba ala pele ka le fofo pele ba be ba bata Ntate Maine Ntate motang hona jwale mo mamedi mo qeta o ntetsetsa are ka jeno ntate wa bana ba hae o hlokahetse ka baka la tswalle are ka jeno ha ona monna ha hae ka tlung ka baka la chomi are chomi ya monna hae ya khore amqeta monneha mo fadira are ka jeno la peni la ka ntate ke dutse ke le mong ke le mametsa re ntwe le buang ka yona ke ne ke sa tsebe hore ke lokela go etsa list ya batho e ra re qeta o bua tjena ntate Maine o ntshware hanyane fela ke fete fela mona hona le rakgwebo ka nako ena jwalo ka o tseba hore ba e ba kene ka nako ena mo mamedi a go re tshware hanyane fela re mabenkeleng le moruti Maine ha re khotla re tseba o kena tabeng ena ya bohlokwa hona le ba fofo hona le ba batang hona le ba fofo ho tloa mona a phole athe ke nta selomela kobo Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo hela ngwanana ngola list fatshe ngwanaka ngola list ya mefuta ena ye meraro
ntate Maino ntsa hlalosa a nyoloa le tsona o tla ba tlo fihla go ye re qadileng ka yona ha re ne re ngolla lenyeloi la kereke ya Laodicea o re ke tsena tse bolelwang ke eo e leng amen paki e tshepehang ya nnete tswela pele Mofokeng. Ntate Motau mme o sola ka sono lena ha re qeta ho etsa lenane lena o se ra le etsa fela. Hallelujah. Empa re nke kgato. Oh yes. Obane ntate Motau nnete ke ena yo re kekeng ra e loba o seng ha ka jeno lena ho na le batho ba re lemaditseng ho na le batho ba ileng ba leka le hore kwalla menyako kapa mamati ho na le batho ba ileng ba leka ho phudufatsa boseu ba bokamoso ba rona ra nna ra ba qenehela ha ke re ska ba motshwarela ke re o tshwanetse motshwarele ntate Motau ko le tshwanetse o etse lenane o seng ona. Oh yeah. Me to say where's Kamela Toko. O yamela Toko, how will I go straight over like it's about self about her? Hallelujah. How about that now? So I let the top of the Macalaina. Nothing down. Mamma, you have a son of Pessalema 26. I have a fuck in my Pessalema 26. Pessalema over Arabic one who's covered Abarwana, Mohosia Salvona, Rabana, so you can't Canabaya out here, Pessalema 26. Pessalema 26 aye versing ifengo Pessalema. Pessalema 26 Muruti ar oyeme temaneng 4 and 5 habar o so ikhantsha o so ipona ka o betere ha o sutha pela bona o ba fe Pessalema 26 verse 4 and 5 ha ke dule le batho ba ratang leshano ha ke etelane le baikaketsi ke hloile mokgatlo wa ba bollotsana ha ke dudisane le batho ba babe a Maino a jwale wa tsamaya I said, how about sort of the Psalm 26 or verse 4, verse 5? I could do little about Baratandashan. Maine I can't tell any by Gaki. Maine If Freedom Mohaso, Wababulota, Maine I could do the channel about Baba. Maine Case closed. Case closed. Case closed. Case closed. Me I come on a layer of some who is happy. I sent her in the sun of Pili. Let them who look killing that Tamata. Amen and amen. Hakanainka, Isapel, and let some Abana, but let's hurry. You know, say it like I'll be here. Maine, Bibele Eri. Pessalema 26. Aye, Psalm 26. Ha ke dule le batho ba ratang leshano. That Tamata. Ha ke etelane, ha ke tshakele baikaketsi. Jale Muikaki a joined that Tamata. Muikaki na sang ham tempat na hanto mo. Ya pretendang. Kaya ya pretend ko dimo futa wa record. Ko take fela. Ha, Maine. Give me jacket, hypocrite. Go, give me jacket. Mona, that never found the figure of sitting on Mola. That never found Mola. See, have fun on here. I remember Yonare. Mamma, I can never go up. I can never go up. Haki Duli Lebat Baratanshan. Yes. Haki Duli Lebat Baratanshan. Lishan. Oh, Lishan. Tongo never we need a Kalshan. Hey, ma. Lishan. Ulishano ma. Lishan go. Doesn't matter go. Osena, I was falling over Lishan. Mutena and I go to Gatsa Lishan. Kore and Ubata I said in to I blame Maine. I said in to I leka Maine. What a shano man. I can do the about Marishano.
Dafita ha go ba tshojano mamela o batla go bolelle ka nna ha ke dule ntate Motau ha re ke re kapudise hantle ha ke dule Yes. le batho ba ratang leshano Ha ke dule le batho ba ratang leshano. go fihlela o etsa qeto ya utlwana leshano ke tla dula le wena empa ha ba ntse ba tla leshano ha ke dule ke senyo sa kgone go utlwisisa ha ke dule le batho ba ratang leshano ya bobedi ke ena ha benyane mo nagana gore ke ya bapala ha ke etelane E ba ikaketse. ha ke tšhatelane Ba ikaketse. le baikaketse Ke ba batli. Jana da fita jale temana ya Glory to God. bohlano ai da fita temana ya bohlano sa bathata da fita ka bo sa bathata kana o sare ke Soile. mokgatlo wa ba bolotsana Ke soile. ha ke dudisane Hey, hano mametse ka sizulu a unkutlwi hantle. Ngiyabazonda. ntate Motau da fita hore hape ha ke dudisane Ha ke dudisane. ba bolotsana hona le mo mamedi ya batlang ho nka pele e re ho thusa ha sa le da fita se re mpa ho thusa re pesa le menya pele ntate Motau ha ke re pesa le menya pele gore re serene ho ya tanka pele le nna la Makgulong le mpele ene se kheonga ba ke nsa mo mamedi yo go phelo ba hae go tshwanetse mo fetowa sa le meke ya pele sa le meke ya pele re kola temana ya pele o le hlohonolo O le hlolo ba sa lateleng keletso ya ba khopo. Ba sa emeng tseleng ya ba etsa dibe. Ya sa dule mokgatlong wa basome. ntate Motau ya jwale o lehlohonolo selemong sa 2022 o ka ba lehlohonolo ha o keke wa latela keletso ya bakgopo ha o keke wa ema tseleng ya baetsadibe ha o keke wa dula mokgatlong wa basome o ka ba lehlohonolo wa tseba ntate Motau menyako ya mene e emetse fela gore re seka ba ra dula le batho ba kgopo menyako ya mene gore e bulehe e emetse ntho e le nngwe re seka ba ra ema tseleng ya baetsadibe menyako ya mene gore e bulehe nako tse ding e emetse ntho e le nngwe Yes. re seka ba ra dula mokgatlong Ya maine. abasomi o tseba ha motho a batla ka tshele a tla ka leshano ho wena Ah maine. a ke re ka tsunga mo ntate Motau re na le thotobolo ena ya bophirimela Hallelujah. re na le ditafininyana tsena tse nyenyane Hallelujah. ha tlile ha tsena fela re wa tseba bonyobo bo yena yena mo hanyane ke aka Okay. o botela ka mano o tla le yona fitla o e beya ka pela hae Oh yeah. ha re na o etsa gore tshela ga di sheno ntse e bua ka mano Come on. ke kopa ke tshwarelo o serisa lentswe le matla tshela ditshila tsena tse o tla di bua ka mona Come on. wa tseba ntate Motau mo tsebe o tla bo thusa hetse hobane ba tla fokotseya mofuta o jwalo A tla tswa le ho wena. ba tla ha o hlokahale le gore bo etse bona ba tla tswa Hobane hona le mong hape hona listing tsena. Ya batlang o tla ho maine kapa o Motaunga a tlo batla ditaba a tlo fata ditaba a tsebe ho nka dintho a di ise mo a di santeng hona le batho ba jwalo bana ba ratang ditaba a tlo botsa hey mo hlokomele qhala moleko hona jwale ntate Motau ntho ka ithusang ka yona siena momamedi ha re se re pala lenaneo la Makgulong ke shebile nako mo e leng gona teng ha re kwa le ngwaneso wena o tswele pele ka bophelo o seka ba wa ya morao o nno ye pele fela bana o ba hlokomele mekgahlo lena ntate ka lebitso la Morena Jesu se qadile ntate ya gore thuso seng hona gore le bona re ba rapelle ba thekeselang le ba tshepahaleng gore lesedi le ba shabele le rona re thuso re rene hantle pele hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste re leboga ntate amen ntate maine nna ha ke tsebe kore hona le ntwe modimo o fileng yona ka buka ya hae
modimo na le ntla o fileng yona ntate Maine ha kereke ya hao e hole ebe e hole ke a leboa moruti wa ka ke a kokobela ntate Matau amen ha ke qala ho utlwa ntho e tjena mo mamedi ke qala hallelujah ke leboa modimo ha mphile Maine e re ke o fe moruti hona jwale tshebeletso ya hoseng hona